Hallo. Willkommen. Un an Dienstag-Stream, da war ich aa wieder mal dabei. Ja, Discord, ich weiß Bescheid. Ja, ich hab heit Tanztraining ausfallen lassen, beziehungsweise mir haben Tanztraining ausfallen lassen. Durch das bin ich heit wieder anwesend. Der gute Mando is noch immer im Umzugsstress, also Stress darf ich jetzt net unbedingt sagen, aber im Umzug, der hat noch kein Internet am PC, beziehungsweise noch kein PC-Setup aufgebaut. Das heißt, sehr wahrscheinlich werd ich den Donnerstag-Stream aa übernehmen. So lang ich Zeit hab. Das is natürlich Grundvoraussetzung. Ich möcht jetzt nix versprechen, was ich net halten kann, deswegen immer unter Vorbehalt, aber durchaus möglich und denkbar. Es kommen zwar am Donnerstag alle, die was sich die Küche anschauen von uns, weil die mögen mir ja loswerden. Mir ziehen mir ja dann am 1. beziehungsweise am 3.6. um. Ja, is schwierig, weil das sind jetzt genau die 2 Monate, wo mir gesagt haben, die werden stressig für uns. Weil vorproduzieren, umziehen und mir helfen uns ja gegenseitig immer. Das heißt, wie letztes Wochenend war Freitag, Samstag, da waren mir eigentlich den ganzen Tag immer beieinander. Und haben mir umgezogen, beziehungsweise ich hab ihm geholfen und er hilft dann mir. Von dem her wird's die nächste Zeit vielleicht ein bissel stiller um uns werden. Heißt aber net, dass mir net zurückkommen. Im Gegenteil. Mir rüsten uns eigentlich schon wieder vor auf die Zeit nach unsere Umzüge und planen mir Sachen, die wo mir dann vielleicht neu machen. Aber nichtsdestotrotz gibt's heit aa noch von mir. Es hat nämlich heit ein Update gegeben. Update 14.1. Und da sind die Düngerfabriken geändert worden. Und ich hab mir das ganz kurz vor 3 Minuten angeschaut und das schaut wie folgt aus. Prinzipiell net viel geändert. Allerdings ist die Produktion, ich kann's jetzt grad gar net sagen in Prozente, aber verzehnfacht? Glaub ich, gelangt gar net. Auf alle Fälle brutal auf die Höh geschossen. Sieht man vielleicht da. Ich produziere mit der aktuellen Düngerproduktion, die wo ich damals zum Update da aufgebaut hab, 68 Dünger. Die hab ich net mehr. Das heißt, mir müssen unser Hacienda umbauen. Beziehungsweise erstmal alle pausieren und einer mal laufen lassen. Einer produziert schon mal fünf. Drei brauchen mir, das passt fürs Erste. Das heißt, mir können innerhalb der Hacienda mehrere Produktionen wie Alpaka- oder Rinderfarmen aufbauen, die dann uns mit Mist versorgen. Allerdings muss ich schauen, Frachtschiff steht bereit. dass meine Alpaka-Wolle nicht immer voll läuft. Das war eigentlich Grundvoraussetzung für meine Wegwerfrouten. Schiff unter Beschuss. Ich hab gemeint, ich hab Neue Welt Wegwerfrouten. Ihr Hafen wird angegriffen. Ja, ich hab. Schiff unter Beschuss. Räumen einhalten. Is net ganz zapfig, ha? Spinnt doch. Is die Arbeitskraft angepasst worden? Na, glaub net. Glaub, da hat sich net viel geändert. Auf alle Fälle brauch ich wesentlich weniger Arbeitskraft. Allerdings hab ich auch keinen Menüsound. Kein schlechter Ort für den Lebens. Bei manchen Sachen. Hauptsächlich in der Neuen Welt. Oh Gott, ich bin so doof. So, jetzt müsste es eigentlich wieder passen. Müsste laufen. Mehr Druck im Kessel. Auf alle Fälle stellen mir da jetzt eine Handelsroute ein, die wo von derer Insel nach derer Insel verkauft. Und zwar hauptsächlich erstmal Alpaka-Wolle. Weil die darf da net voll laufen, sonst krieg ich keinen Mist. Und das war Mist. Sozusagen. Erst einmal das weg. Neue Welt. Und zwar kann ich das einfach verkaufen. Allerdings in der Zwischenzeit regt mich der Esel da ein wenig auf. Ich hab da noch einen Monitor. Der fährt nämlich da jetzt das querbeet, Feld, sonst wohin. Und jetzt sag bloß, die haben schon wieder einen Waffenstillstand. Das kann's doch nicht sein. Ihr Hafen wird angegriffen. Mein Gott. Was ist denn jetzt schon wieder? Möchtest mich du verarschen? Ihre Insel wird angegriffen. Flotte bereit. Okay. Ich hab doch bestimmt noch irgendwo ein paar Kriegsschiffchen stehen. Neue Ziele? Da hab ich zwei. Ba, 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 ba. Hab ich da noch welche? Drei? Vier. Es ist nicht weit. Es ist scheiße. Es ist wurscht. Weil wir stellen einfach da nochmal 10 Schiffe her. Kostet uns 80 Einfluss. Und das ist schon viel, aber es hilft nicht. Unsere Gelehrtenstadt wächst weiter. Punkte fehlen, das ist egal. Da möchte ich heute vielleicht einmal Versorgung starten. Weil wird sonst relativ schwierig, das Ganze zu halten. Ich habe keinerlei Freude an dieser Zerstörung. Warum machen wir's dann? Wieder Grantler. Okay, ich kann noch drei bauen. Ja, die gefällt mir eigentlich gar nicht. Wobei es da eigentlich ganz gut abkommen warten. Wie geht der da? Egal. Forschungslimit von 12. 1000. Natürlich. Unter Beschuss. Mein Gott. Regt mich nicht auf. Neue Befehle? Ethanol und Zucker. Insel wird belagert. Dauert noch über die Stunde wahrscheinlich wieder. Aber egal. Ich hab da noch keine Düngerfabrik, oder? Zwei auf der Insel. Das wird aber definitiv zu viel sein. Genau. Mir gelangt nämlich rein theoretisch eins. Mal schauen. Zwei von zwei. Das passt für den. Wahnsinn. Greift er jetzt schon wieder? Haben wir da irgendwie ein Schlachtkreuzer? Schau her. Ja, mit dir. Bereit machen. Gehst du mal auf Tuchfühlung mit deinem Esel da? Sonst kauf ich ihm die letzte Insel auch noch weg, weil ich hab ihm zwei Inseln so gekauft. Zwei Insel. Nicht zwei Insels. Zwei Insels hört sich irgendwie ein wenig doof, ja. Genau. So, dann müsste das jetzt eigentlich laufen. Alpaka-Farm, beziehungsweise Produktion. Schmeißen wir da auf 500 runter. 500 halten wir uns in dem Lager, dass wir immer einen kleinen Puffer haben. Nicht, dass das Schiff kommt, ladet aus, Produktionen steigern. Ah, scheiße, muss ich kurz warten. Ah, geht schon wieder weiter. Weil das war Gockel. Kran anhalten! Genau. Warum fährst du eigentlich da auf und nicht da oben? Da oben. Tabak von Mary Lou nach Taborime. Wahnsinn. So, dir geht's dran. Und du bist sowieso der Nächste, der wo drauf geht. Was ist eigentlich mit dir? Du hast en Pflug ergriffen, meines Anscheins nach. Gut. Ich hab emol probiert, da herunter e bissel e Insel-Layout aufzubauen. Das schaut jetzt ungefähr so aus. Ich werd aber alles wieder abreißen und wir fangen mal einfach von vorne an. Klarerweise mit den ganzen Dings, die Bums, die. Ihr Hafen wird angegriffen. Mein Gott, reg mich nicht auf. Ihre Insel wird angegriffen. Frachtkreuzer bereit. Der ist ja nimmer so weit weg, oder? Jetzt hat's die. Warum greifen Piraten nicht an? Frachtkreuzer auf dem Weg. Das Wasser schäumt, Admiral. Das Gute ist, wir können dann aus der Reichweite angreifen. Schlachtkurs steht. Die schlechten alten Tage sind zurück. Kessel unter Dampf. Schiff unter Beschuss. Das macht nix. Das ist mir auch relativ egal, die haben es nämlich nicht überlebt. Schiff vom Stapel gelaufen. So. Mehr als bereit. Da schicken wir dann ein paar in die Neue Welt. Ich hab auch da ein bisschen Stadtaufbau gemacht. Ich glaub, ich hab allerdings grad ein Problem mit den Dampfmaschinenmotoren. Weil nix produziert wird, weil Ohne die nötigen Elemente können wir keine Reaktion erwarten. Dürfte eigentlich nicht der Fall sein. Außer Kautschuk ist schon wieder ein Problem. Das kann natürlich schon sein. Kautschuk. Schauen wir da. Kautschuk ist ein Problem. Aber wieso ist Kautschuk immer ein Problem? Das sollte eigentlich kein Problem nicht sein. Lager. Kautschuk, Handelsrouten. 100. Hisst die Flagge meines Vaters. Volltreffer. Die schlechten alten Tage sind zurück. So, machen wir neue Route. Und zwar lohnst du nur Kautschuk ein. Und du kannst dir Kautschuk sparen. Lohnst nur Baumwollstoff ein. Nicht, dass wir da noch Probleme kriegen, wir zwei da. Langsam wird's nervig. Weil wir Kautschukmangel haben. Können wir noch mehr Kautschuk einkaufen? Ich hoffe doch. Ja gut, der war grad da. Schokolade. Müssen wir einkaufen. Und noch einen Import-Export-Vertrag, beziehungsweise sogar fünf. Wo haben wir Kautschuk? Haben wir bestimmt da irgendwo. Da. Früher war ich Führst du mal in seine Lager. Aber das ist was für Grünschnäbel. So, der fährt jetzt wieder direkt durch mein Ding durch. Das ist gleich erledigt. Na schön. Also eigentlich ist der schon so gut wie hinüber mittlerweile. Den haben wir wirtschaftlich, ich und der Hugo, so zerstört, in meinen Augen, dass der nimmer auf die Füße kommt. Schiff vom Stapel gelaufen. Mir ist egal, ich führ weiterhin Krieg mit ihm. Um Gottes Willen, ich hab jetzt da absolut kein Problem nicht. Definitiv nicht. Womit i allerdings e Problem hab, das is die Produktion der Gelehrten-Sachen. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. Wart fast do auf der Insel so e Ding. Weil die doch relativ fordernd sind. Schneidergeschäft, Melonen. Lederstiefel. Telefone hammer noch net. Kemmen noch. Wandteppiche brauchen mer. Also mir brauchen relativ viel Produktion. Dazu brauchen i allerdings aa irgendwo mei Forschung. Ich hab e Forschungslimit von 2000. Das is gut, weil dann kann ich jetzt das do endlich der Warteschlange hinzufügen. Wenn das dann fertig is, dann bin ich sehr zufrieden. Da müssen mer wirklich mit Sanga-Kühe und solche Sachen alles herstellen. Die brauchen aa Rum. Rum is aktuell noch sehr gut. Melonen genauso. Also, die Versorgung wird net ganz so ohne. Aber können mer wieder e paar Wolkenkratzer aufbauen. So, das Ausbau. Do können mer aa noch e bissel. Rest bleibt so. Do brauchen mer dann noch Billardtische. Sieben weitere Stufe 4. Die gehen mer dann do nach und nach. Wie gesagt, Versorgung is einfach noch e großes Problem. Wie gesagt, ich tät aber gern die ganzen Sachen irgendwo auf irgendeiner Insel herstellen. Tät sich vielleicht aa die do anbieten. Einfach e paar so Handelskammern herstellen. War egal. Weil für Telefone brauchen mer Kohle. Und mir können die ganzen Inseln umändern auf Kohleinseln. Dann kann mer alloa durch das schon en Haufen Telefone herstellen. Und kann mer dann noch Lederstiefel machen und Maßanzüge auf der Insel do. Allerdings muss ich dann die ganzen Baumschulen do abändern, beziehungsweise ich muss Forschungspunkte sammeln, dass ich das dann alles umändern kann. Schwierig. Schwierig, aber net unmöglich. Aber die Insel möcht ich früher oder später einmal, ja, wie soll ich sagen, abgeändert haben. E bissel oben dran. So, 4000 erstmal. War denn jetzt eigentlich, wenn ich das do abbrich? Okay, krieg ich nicht zurück. Gut zu wissen. Auf alle Fälle muss ich noch e bissel abwarten. Warum über den Himmel nachdenken, bis dass die do mal so weit sind. Aber dann gehen mer do aa wieder e paar aufsteigen lassen. Das do kann eigentlich fürs Erste weg. Genauso wie die Uni, die haben mer nämlich eh do unten. Beziehungsweise kann erstmal do unten. Genauso wie das do eigentlich weg kann. Und die Schule do unten. Clubhaus und Bank haben mer. Schiff unter Beschuss. Ship under attack. Jetzt liegt's es. Okay. Schuss. Achtung, Admiral anwesend. Passt. Ziel erledigt. Der baut sich do im Kap so kleine Dinger auf, so e kleines Imperium. Das lass ich ihm aber bestimmt nicht durchgehen. Wie gesagt, auf alle Fälle war aber do so e Produktion nicht schlecht. Weil wenn ich jetzt so nur von die Items gesehen, jetzt. Für die Gelehrten. Braucht ma net so viel. Fürs Erste. Tazanga, Kühe, Schweine und Zusatzwaren, Maßanzüge. War an sich ja net schlecht. Oder brauchen wir da noch ein Ding da noch? Schlimm is halt, dass ich kann halt net alles gleich mit Ding baue. Mit optimaler Produktion. Deswegen krieg ich halt nur wieder Item-Entwicklung, den Bumbrimmel. Und Paul Puree, den kriegen wir immer. So, Maschine a, in Webstuhl net. Okay. Ich brauch allerdings keine Arbeitskraft dafür dann. Also ich kann's da definitiv produzieren. Das war jetzt net das Problem. Das gangert da. Und die anderen Zusatzwaren müssen die sowieso drüben produzieren. Und ich brauch eigentlich auch mehr Öl. Für die ganzen Kraftwerke. Weil ich möcht ja da hinten auch ein Kraftwerk haben. Wobei ich sowieso schon plus 10 % Reichweite, das gilt für das sowieso schon. Jetzt, wenn ich da einfach ein Kraftwerk herstell. Das war eh schon brutal. Und überall Strom. Also eigentlich kannt das da her. Wenn mer's da herbauen, war's noch besser. Dann noch das erste, das zweite, das dritte. Dass wir mehr Schienen machen. Geht sich das aus? Da vier dazu eigentlich schon. Stahl hab ich grad nur. Dass ich da net oba so Probleme krieg. Gut, ich kann jetzt das ja da oben setzen. War auch wurscht. Und bevor ich da irgendwelche Bäumchen oder sonst was, irgendwie was anderes einsetz, mach ich's doch lieber so. Aber doppelspurige Gleise, die ja eigentlich wichtig is. Schiff unter Beschuss. Du bist Erneuerung. Bald bleibt ihnen nichts mehr. Ah, sie schließen sich der gerechten Sache an. So, da her. Schiff unter Beschuss. Tja, ja, das klingt doch aa noch. Schiff unter Beschuss. Mein Gott, das is wieder fei nervig. Warum hat ein Schiff unter Beschuss? Du trittst einem erlesenen Zirkel bei. Das wird easy für mich. Schiff unter Beschuss. Brauche mich nicht mehr anstrengen. Noch schwimmen wir. Passt. So mag ich das. So, dann bauen wir mal unser Schienennetzwerk um. Und zwar einmal hier. Schiff unter Beschuss. Dann denke ich mal, wir gehen mal da weiter. Geduld ist langsam am Ende. Was is denn schon wieder für ein Schiff unter Beschuss? Die Bedingungen sind schlecht. Du bist nicht gekommen, um dich. Monitor auf der Lauer. Schiff unter Beschuss. Oh. Ihr Hafen wird angegriffen. Schiff vom Stapel gelaufen. Bereit, Admiral. Ist auf Eskorte. Unser Traum lebt weiter. Das Zeug jetzt einfach um mit oben. Dann ziehen wir das da durch. Kann das weg. Das erste. Spekulier nur grad, ob ma nicht e Dreifachschiene machen. Kann ja da oben ein Ding ansetzen. Ölhafen. War ja rein theoretisch aa voll in Ordnung. So. Und da haben wir e kleine Straße nebenbei, die wir ja rein theoretisch mit ein paar schöne Sachen aufhübschen könnten. Na gut. Dann is vielleicht nicht grad die schönsten. So vielleicht. War ja prinzipiell in Ordnung. Sag ich jetzt einfach einmal so mit meinem jugendlichen Leichtsinn. Dann zeigen wir mir weiterhin das Äußere auf. Dann gehen wir schon langsam in die richtige Richtung. Apropos richtige Richtung. Kaufhaus. Fehlt Elektrizität, weil die grad erst ausfahren, tipp ich mal. So, haben wir da große Wendeplattform. Warum schlafen die? Das möcht ich eigentlich gar nicht. Wahrscheinlich, weil's nicht sein muss. So geht's einfach um so. Schiff vom Stapel gelaufen. So, dann haben wir da den Strom. Das da weg. Dieses weg. Dann ist aber wirklich die Frage, was wir mit die ganzen Depot tun. Weil eigentlich brauchen wir's. Irgendwie ist aktuell das Spiel nicht so flüssig, wie es sein sollte. Forschungspunkte fehlen. Wie viel Plus haben wir denn aktuell? Nicht so viel. Okay. Ist aber egal, weil die Ingenieure steigen. Am Ende bist du doch keiner von uns. Jojo, haben wir schon. Die Frage ist halt wirklich, bauen wir die Gelehrtenproduktion da auf die Insel? Oder vielleicht sogar auf die. Da hätt ich schon drei Inseln. Drei Minen. Kann ich noch ein paar andere Sachen auch bauen. Ich kann's ja rein theoretisch auf die da bauen. Haben wir Platz für alles. Vor allem brauch ich eigentlich nur noch Holz. Und Holz ist aktuell nicht unser Problem. Für die Chroniken. Das meiste ist Lehm und Lehm kann ich sowieso nicht ändern. An derer Position. Also kann ich eigentlich da meine Produktionen aufbauen. War in dem Fall egal. Und ich sag jetzt einfach mal vorsichtig, das werden wir auch da. Frachtschiff steht bereit. Warum kommt das da her? Dann können wir aber da sämtliche Versorgungen hin, Schiff vom Stapel gelaufen. die wir benötigen. Und dann schippert man da alles weg. Das ist meine persönliche Meinung. Das Lager ist voll. Wie viel brauche ich denn in Taborime an Holz? Aktuell brauche ich vier. Und da auf Anbesianien haben wir 12. Das heißt, ich brauch gar nicht so viel. Das heißt, mir gelangt eigentlich ein Holzfäller. Der kann aktuell da herunterbleiben. Die Luke vom Lager geht nicht mal mehr zu. Kann die rein theoretisch dort hiemachen. So zum Beispiel. Nur zum Beispiel. Mir han halt die alle im Weg. Man könnte meinen, du wärst gar kein Royalist. Ist leider Gottes so. Sie sind in Ordnung. Die dät sagen, da herum machen mer Schweine. Und da ich die Lehmvorkommen aktuell net brauch, weil eine sowieso mehr wert is wie die andere. Doppelt so viel. Lassen mer's einfach einmal so. Und ich werd Schweine auf der Insel mitproduzieren. Und zwar da herin in der Handelskammer. Wie geht's? Schiff vom Stapel gelaufen. Donnerwetter noch mal. Eine Explosion erschüttert eine Ihrer Fabriken. Ein Feuer ist ausgebrochen. Oh. Wow. Gut, dass ich ein paar Feuerwehren hab, also zu Hause hätt ich jetzt ein Problem. Zeit für ein Nickerchen im Warum bist du net mitpausiert, wenn ich pausier? Versteh ich net. Eins. Die Flammen wurden gelöscht. Ja. Oh. Das geht sich geschickt aus. Sind beide noch im Einflussgebiet. Also Schweine stellen wir da mehr als genug her. Sie brauchen dringend ein Lager. Entweder oder. Ihr Hafen wird angegriffen. Fünf. Wehe, da stimmt was nicht. Oh, ich glaab, da haben wir Schiffchen zerstört. Haben Sie einen Moment? Die müssen eigentlich da hinterfahren. Die Gewerkschaft hat genau das vorhergesagt. So. Also Schweine stellen wir da definitiv mehr als genug her. Fürs Erste. Kümmern wir uns um das nächste. Schiff unter Beschuss. Also Zeitung. Schiff unter Beschuss. Ja, lernen sie halt einfach nicht. So, Lederstiefel. Ich bräuchte ein zweites Paar Hände. Apropos. Zweites Paar Hände, ich brauch en Pendlerkite. Wir haben ein Recht auf Meinungsfreiheit. Das is gar nicht so easy. Mein geistiges Auge. Sie erschüttern mich. Ja, du mich aa. Tu dich nicht an. Sie haben an Einfluss gewonnen. Holz und so. Mehr Druck im Kessel. Gott, die Obo is ausgelohnt. Es war halt schön, wenn ich da jetzt noch die kompletten Skins abändern könnte. Ei. Neue Ziele? Ab in die neue Welt nach Mary Lou. Und Estus hat zuerst einmal der Backup. Ei. Das Erste. So, Forschungspunkte haben wir bald erreicht. Haben wir schon mal ein Problem wieder weniger. Befehle? Flotte erwartet Befehle. Hohoho, der kann die nächste Insel verlösen. Der letzte Schliff und tada! Langt eigentlich für die komplette Insel da. Dahin braucht ma eh net so viel. Da könne ma Schweine züchten ohne Ende. Das passt recht gut. Schiff unter Beschuss. Frachtschiff steht bereit. So. Ungehorsam ist eine feine Sache. Volltreffer. Das passt so. Feuerwehr is halt da a bissel fehlplatziert. Vor allem passt da a komplettes Lagerhaus rein. Möge die Jagd beginnen. Oh gut, das passt aber. Beschuss. Haben wir's fertiggestellt? Glaub net, oder? Gut, das dauert jetzt ewig. Was is grad im Moment los? Dampfwagen. Willkommen in der Manufaktur. Woran scheitert's denn bei euch? Kautschuk nimmer. Kutschen. Lagerbestand ist bei 0. Produktion an Kutschen ist genug. Zwei mal Dampfmotoren. Die stellen wir mehr her, wie was wir brauchen. Also dürfte das kein Problem net sein. Aber naja. Wie viel haben wir denn jetzt? 12. Pausieren wir mal ganz geschwind alle. Weil da in der Mitte kann ich sowieso nix mehr einbauen. Ich nutze die Zeit zum Denken. Das da langt in meine Augen. Schiff unter Beschuss. Schießt bitte zurück. Stillgestanden, Admiral. So. Número 1. Maßanzüge. Kein Lagerhaus. Weg. Wo sollen wir? Mache mer's halt einfach so. Is für mich aa kä Problem. Schiff unter Beschuss. Das geht sich sowieso nicht mehr aus. Is halt eigentlich dort Feuerwehr hin? Ich finde Ihren Standpunkt mehr als fragwürdig. Ich muss das do mache, sonst hab ich e Problem. Nicht nur Strom, sondern auch von dem her. Zieht die Bremse. Gott, da brauch ich Fenster. Und Telefone hammer noch nicht einmal. Schlimm is ja wirklich, dass das Vorschnitzen e Ewigkeit dauert. Aber eins, zwei, drei, vier, acht, 10. 10 Stück. Das geht dann noch eins hin. So. Ich hoff, dass die Lagerhäuser reichen. Schlimm is ja, das kann eigentlich komplett weg. Bring halt da keine zwei mehr hin. Schiff unter Beschuss. Neue Befehle? Na, mei Brigade, wenn kommt, dann hast du sowieso ein Problem. Ich hab mittlerweile schon so, dass ich's ausschalt. Ich hab keinen Bock nimmer auf den Schmarrn. Schiff unter Beschuss, Schiff unter Beschuss, Schiff unter Beschuss, Schiff unter Beschuss, Schiff unter Beschuss. Also da kann die Feuerwehr reinblädern, dass du das gradaus is. Ich ahne Gutes in Ihnen. Das kommt dann da irgendwo her. Kein Platz mehr frei. Das is aktuell noch wurscht. Hisst die Flagge meines Vaters. Aber an sich. Sie sind in Ordnung. War's in Ordnung. So wie wir's jetzt geplant haben, beziehungsweise aufgebaut haben. Frachtschiff steht bereit. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Dann brauchen wir alles außer Stahlbeton, hoffe ich, denke ich. Genau. Hauptsächlich Fenster. Stillgestanden, Herr Admiral. Und dann gehen wir die da aufbauen. Die sind jetzt alle im Einflussgebiet. Gehen wir ja da nochmal eins hinbauen. Die Frage is jetzt, was nehmen wir für ein Ding, aber ich glaub, da werden wir Produktion nehmen. Alles andere war Wahnsinn. Zusatzwaren der Schwerindustrie. Hilft uns nix. Schweine? Wart, nochmal zusätzlich Schweine oder plus 50 % aus Elektrizität oder ein Sockel dazu? Für einen Sockel brauche ich wieder mehr Ding. Das kann ich mit Elektrizität lösen. Lassen wir grad im Moment noch weg, aber war eine Möglichkeit, weil da wird nix aufkommen, was nicht mit Elektrizität läuft. Wobei, wenn ich sag, oh, Handelskammersockel, kann ich die da auch noch ein bisschen pushen. Das werden wir wahrscheinlich dann auch tun. So, Schneiderstangen. Sind auch 12. Ganz schön knifflig im Moment. Perfekt. Also besser kann's im Moment nicht laufen. Es passt optimal. Dann kann ich da hinten noch schauen mit die Schweinchen. Kann man da noch Schweinchen herbauen. Ansonsten brauch ich, glaub ich, Eine größere Auswahl an Krawatten wäre wünschenswert. Erstmal nix. Ich brauch dann Kohle noch. Und Holzfurnier. Holzfurnier müssen wir mal schauen. Aber Wandteppiche, Phonographen, Tonpfeifen, Melonen, Lederstiefel werden auch über Ding hergestellt. Wie soll ich sagen? Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Na, ich kann's nicht sagen. Is eh wurscht. Um Gottes Willen. Da gibt's da mal was zum Trinken. Geschickt war's halt noch, wenn wir das dann gleich mit Strom betreiben. Sparen wir uns noch mal einen Haufen Arbeitskraft fürs Erste. Was war das nochmal, das ich erledigen wollte? Ich brauch halt wirklich den einen Typen da. Neue Talente braucht das Land. Oh, an a Union. Muss ich forschen. Hilft net. Man muss sich forschen. Da brauch ich noch en Itemsockel. Ich muss wirklich mal schauen, dass ma die Produktivität dann durch die Handelskammern und das Ganze, dass ma das auch mal steigern. Wir haben noch so viel vor, bis da ma mal in eine Richtung kommen, die wo wirklich angenehm wird. Aber wir könnten jetzt Baumwollstoff und Leinen produzieren. Allerdings brauchen wir da ein bissel was von der neuen Welt. Apropos neue Welt, haben wir da ein kleines Inselchen. Da, ein bissel Baumwolle, ein bissel Gold. Goldvorkommen bringt mir net viel. Aber ich kann da Hacienda bauen und kann da die ganzen Ölquellen anzapfen. Kann da damit meine Insel versorgen. Weil ich brauch ja nur Baumwolle und Melonen. Kann ich alles da herstellen. Mit der Hacienda. Wart möglich. Kannst natürlich auch auf so einer großen Insel herstellen, war auch kein Problem net. Aber ich brauch jetzt halt net. Ich kann's ja da herstellen. War auch egal. Kann ich genauso. Schlimm ist das, fürs Erste möcht ich's eigentlich gar net so eng machen. Deswegen werden wir mich wahrscheinlich in dem Fall Baumwollstoff da herstellen. Transportieren wir's um. Nehmen wir's mit und transportieren wir's um. 16 Stück Kautschuk. 13 Stück, da brauchen wir ja alles. Brauchen noch net ganz so viel, aber wir müssen's herstellen. Können wir überhaupt Baumwollstoff herstellen? Also? Natürlich net. Deswegen haben wir das so. Zuschauen? Mein Bruder kämpfte gegen Lako. Ihr Tod war nicht umsonst. Ich glaub zwar, ich hab die Items bereits. Genau, Baumwollplantagen in Hermann und Ding. Ich will Sie nicht bestrafen, doch Sie lassen mir keine andere Wahl. Na, ich hab noch keinen Hermann. Frauen anhalten! Schokoladen, zusätzlichen Zucker, das kann noch warten. Ich brauch eigentlich noch hauptsächlich in Hermann. Gut, da ich aktuell wirklich viel Kohle auf der Seite hab, da macht mir das jetzt eigentlich nix aus, das bissel Würfeln da. Besser. Dann kann ich das andere noch verwenden. Je nachdem. Weil ich kannt ja rein theoretisch, da hab ich Holz. Da hab ich Baumwolle und da hab ich Baumwolle. Die Baumwolle da abändern. Mit Düngerfunktion. Rein theoretisch und wie soll ich sagen? Na, mit Düngerfunktion und Traktoren. In dem Bereich. Wobei ich da noch Farmen herstellen kann. Ah, da das Gleiche. Tankhof hab ich halt da. Schön, dass Sie sich Zeit für die Feinheiten nehmen. Der gelangt mir net bis dahinter. Schade. Ich brauch halt da eine Straßenverbindung. Das ist mein nächstes Problem. Ich hab da keine Straßenanbindung net. Muss ich die irgendwo dahinter erzeugen. Geht aber nur noch. So. Dann brauchit i des do, is voller Dingstibums, die do. I brauch den Tankhof, des is mei Problem. Tankhof gelangt aber net bis do hintere. Allerdings kannt i Holz do hintere weiter anbau. Des do umme. Schauen ma mal, dass ma des do irgendwie e bissel umbauen. Weil Tortillas kannt i ja rein theoretisch do herstellen. Des war aa wurscht. Des war an sich jetzt ko Problem net. So, 100. Passt, dann gehn die vier do weg. Kleine Fische müssen darauf achten, mit wem sie schwimmen. Des kann i net bringen, des geht net. So, einmal Holzfäller, zweimal Holzfäller. Das Lager ist voll, Jefe. So. Unter ihrer Konkurrenz ist ein Krieg ausgebrochen. Des find i gut. Ein Ort, an dem die Gedanken frei sind und Ideen aufblühen. Und Dünger glei mit. So, dann schauen mer glei mal, was sich da ergibt. Das is alles. Und das is ja noch net einmal alles. An Items. Mir kriegen mer noch wenner. Aber wohin damit? Setz dich lieber in den Schatten. Mal so, einmal so. Wir müssen das Land erst vorbereiten. So gangert's, rein theoretisch. Die schlechten alten Tage sind zurück. Das Verwalteramt kommt mit einer großen Verantwortung. Ich hoffe, das ist keine zu große Bürde für Sie. Na, ich halt das aus. So. Eins. Zwei, mehr geht sowieso net. Glaub ich. Schauen wir mal, was überhaupt geht. So, machen wir das Ganze so. Haben wir da vier Stück. Also, eine kann zwei beliefern normalerweise mittlerweile. Eins auf zwei. Das auf zwei. Dann braucht man da noch vier und acht sicher net. Müsste sich normalerweise ausgehen. Die Scheiße, wenn du es net im Blaupause-Modus ausbauen kannst. So, das noch ausbaut. Und dann da wirklich Baumwollweber reinbaut. Wie viel haben wir denn da jetzt? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. 9, 10. Mit Direktbelieferung. Ich muss zwar mal schauen, wie sich das Ganze jetzt verhält. Warum hab ich da jetzt 172 Felder? Da auch. Und warum werden da nur 151 gebaut? Da das Gleiche. Wieso? Was ist denn richtig? Vergebt der Jugend von heute. Plantage Neue Welt, Baumwollstoff. Ich verlange von meinen Leuten nicht mehr als von mir selbst. 172. Tag und Nacht. Eins, zwei. Eins, zwei. Ich brauch unbedingt Dampfmotoren. Unbedingt. Frachtschiff steht bereit. Gut. Dann einfach Ziegelschiffe für mein Ding. Kisten unter Deck. Für meinen Blödsinn. Aber das ist kein Problem, nicht. Ich muss zugeben, es ist ein Aufstieg. Apropos. Dass wir einfach willkürlich aufsteigen. Weil warum nicht? Geld haben wir ja genug, wir brauchen nur mehr Wolkenkratzer. Und an denen soll es definitiv nicht scheitern. Genau. Gut. Lossen mer des widder mol e wenig so weiderdreppeln. Wie gesagt. Brauch hauptsächlich Dampfmotoren. Und Stahl. Müssen mer losen. Ich hoffe. Marilou. Keine Felder, keine Arbeit. Aber ich weiß jetzt, dass es 172 Felder san. So. Hier ist kein Platz mehr. 17. Zwo. Zwo wegger. Wern's 15. Ich glaab, do is noch Baumwollplantage hergehört. Stimmt aber aa irgendwie was net. Also des grad absolut net ausgeht. 172 Felder. Ja, also e bissel mehr. Wobei. 177. Passt mir aa. Mir haben jetzt 16, des heißt 14. Ein rostiger meiner Feinde. Des kann aber normal net sei. Ich hab do eins, zwei. Ah, Sie schließen sich der gerechten Sache an. Ich hab do nämlich 10. Do hab ich drei. Warum hab ich do drei? Also bei mehrer. Ich hab doch schon alle Volkslieder. Okay, vamos. Ich produzier ja sieben mit einer. Des san drei pro Fabrik. Des heißt, ich brauch sowieso noch mehr. Eins, zwei, drei. Braucht doch brutal viel. Eins, zwei, drei für die do. Braucht der Rentner eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei für die nächste. Eins, zwei, drei, der für die do. Dann brauch ich aber nochmal drei. Eins, zwei, drei. Also pro Farm brauch i drei. Das heißt, wenn i jetzt do noch a Farm wegnimm, was ja rein theoretisch möglich wäre. 7 mal 3 sind's 21. Das heißt, i brauch nochmal drei. Neue Befehle? Na gut, das waren die drei, für die er rennt. Stimmt. Eins, zwei, drei. 21 zu 7. Dann muss i die do nur noch vollständig aufbauen. Der hat nur 151. Das is a Problem. Braucht halt noch 20. Passt. Maschinen laufen an. Wann kommt eigentlich mei Schiff? Jetzt dann wahrscheinlich. So, jetzt investieren ma do mal a bissel was. Vielleicht haben ma ja Glück. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Passt. Frachtschiff steht bereit. Schlimm is das, i glaub, i bau do sogar an Tankhof her. Einfach nur, weil i's kann. Irgendwie oder so. Ja, dann hab i do mein eigenen Tankhof. Die Produktionen do müssen normal genau passen jetzt. Baumwollstoff dauert noch kurz. I hab jetzt dann 51 Baumwollstoff. Das, was i do herstell. Das is eh Wahnsinn. Ehrlich zum sei. Das is eh net ohne. So, jetzt schauen ma mal, do hat sich eh nix geriert. Rührt sich do überhaupt was oder läuft eh schon wieder nix mehr? So. Läuft. Dass i do gar nimmer live bin und i schaut's mir gar nimmer zu. Gut. Die brauchen jetzt Produktion. Warum kriegt der kein Öl net? Versteh i net. Blockierte Schienen? Oder irgendwie sowas? Fehlende Waren oder sowas? Ja, der Mann wird grad beliefert. Genau. Passt. Woran scheitert's da? An Stahl. Okay. Hätt i net gemeint, dass so an Stahl scheitert. Aber gut. Bin jetzt dann gespannt, wenn der jetzt produziert, Was ich ja jetzt rein theoretisch macht. Dünger müsst ja eigentlich aa gelangen. Perfekt. Dann schauen wir mal, weil 51 is a Ansage. Wenn jetzt das da steigt auf 51, dann wünsche ich dem Ganzen viel Spaß. Ich glaub's halt net. Wobei ich da aa nochmal Produktion da zusätzlich krieg. Also es kann durchaus sein. Ich stell mehr her. Ich stell 54 her und 51 verbrauchen's. Das heißt, ich hab 51 Baumwollstoff in der Gegend. Das heißt, das da kann dann bald weg. Also dann is das echt net ohne. So, und das geht jetzt auf Patrouille. Und zwar zwischen die Inseln da. Dass wir da ja die Hafen sicher bleiben. Mit dem kleinen Fleckerl stellen wir mir 51 Baumwollstoff her. Immer noch derselbe alte Bockmist. Und mit dem Baumwollstoff, den wo wir da jetzt produzieren, Sie haben an Einfluss gewonnen. Stellen wir Melonen her. Was ja auch noch so ein Thema ist. Weil eigentlich haben wir wieder für eine gerechte Sache einzustehen. Düngewerke mehr als zu viel. Stellen die überhaupt noch Mist her? Durch das, dass sie im Einflussgebiet haben. Ja. Eigentlich müsst ich das da herum irgendwo hinbauen. So abseits dem Ganzen. Ganz ehrlich, hat La Corona dich in der Mangel? So ungefähr. Melonen. Sechs Stück. Wird das irgendwie transportiert? Nein. Lagerbestand, das passt. Sechs Stück produzieren wir aktuell. Alpakawolle. 31 Stück. Ohohoho. Ja, produzieren wir ja noch ein paar Hüte, hä? Weil, muss können. Da rennt vielleicht. Wahnsinn. Wahnsinn. Ich brauch für Filz 1:1. Das heißt, ich hau jetzt einfach nochmal zwei her. Und kann nochmal zwei da davon bauen. Is jetzt doof. Ja, passt. Dann können wir jetzt Melonen und Baumwollstoff umtransportieren. Nehmen wir einmal ein Schiff. Sehen Sie sich nur an. Stolz zu Recht. Und zwar einmal hier. Baumwollstoff. Neue Welt Kap. Lohnst du das dort hin? Und zusätzlich brauchen aber meine Gelehrten, ich glaub, noch mehr. Ich sehe etwas derangiert aus. Oder ist das morgendlicher Schick? Na, das passt. Nur Melonen und Rum. Melonen kannt ich aber allgemein hier transportieren. Was hat denn die noch für Grundbedürfnisse aus der neuen Welt? Rum. Zigarren, Schokolade. Melonen. Wird das noch schlimmer? Ich glaub nicht. Wie ein König in seiner Burg. Ich hab jetzt trotzdem gesagt. Kisten unter Deck. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Schickst du auf, geh a Handelsroute ein von der neuen Welt. Und zwar da. Lon ma ein Melonen. Weil davon haben wir jetzt mehr als genug. Hallo? Unser Traum lebt weiter. Jetzt. Drei Stück. Fürs Erste, das müsst passen. Rum. Müssen ma schauen, wie's da ausschaut mit die Lager. Handelsroute bringt jeweils 300. Also wir brauchen noch ein zusätzliches Schiff. Weil Rum stellen wir eigentlich mehr als genug her. Haben wir da einen Verbrauch von 17 und wir stellen im Marilou her 24 beziehungsweise 21, genauso wie Kaffee. Melonen werden jetzt dann auch produziert beziehungsweise transportiert. Das passt. Dann müssen eigentlich unsere Punkte steigen, weil ma mir das dann kriegen. Dann brauchen ma allerdings, wenn ma da davon schon reden, noch mehr. Mit da mal investieren. Lassen Sie uns die Besten der Besten anheuern. Ich krieg halt einfach nicht die Items, die wo ich brauch. Auf alle Fälle brauch ich die fürs Erste. Es fällt immer schwer, dort anzuknüpfen, wo man aufgehört hat. Arbeitskraft. Ach, ich hätte es einfach so lassen sollen. Beziehungsweise, hab ich schon Items für die Sachen? Oh, stimmt. Einflussgenerierung. Museum. Artefakte. Einfluss 366. Und Attraktivität. Is ein bissel gestiegen, ja. Einfluss. Kulturelle Module 570. Das heißt, ich hab 120 durch andere Gebäude wieder zurückgekriegt. Das gefällt mir. Das heißt, eigentlich mit dem Set kosten mi Rathäuser und Handelskammer die Hälfte. Das könnte geschickt. So, jetzt wenn die dann ihren Zeig kriegen. Melonen, Rum. Braucht ma mir, wie gesagt, ein bissel Dingsti-Bumsti da. Leinenstoff. Allerdings braucht ma da auch gleich ein paar Traktoren. Ich kann halt nicht alles von der einen Insel anzapfen. Das wird irgendwann zu viel. Aber wenn ich jetzt sag, Öl. Öl produziere ich aktuell genauso viel, wie was ich brauch. Ich hab aber in Crown Falls das Ganze. In Little Wallet hab ich Strom. Marie-Lou und Los Ding stays here, oder? Na? Do stell i a bissel was her. Puh. Das is a enge Kiste. Eigentlich von Marie-Lou beliefer die des. Das is fast z'weng. Und do stell i net so viel her. Wir haben keinen Platz. Einfach net so viel hab. Beziehungsweise do der ganze Ausbau a bissel bescheuert is. I kannt schon do irgendwie so was baue. Oder do. Aber i weiß aa net. Schön, dass Sie sich Zeit für die Feinheiten nehmen. Weil i glaub, i hab do koi mehr. Auf der Insel. Geschweige denn, die Lager sind voll. Was zwar gut is, aber auf Dauer gewiss net so bleibt. Is halt eigentlich do unten. Wo krieg i das Ganze? Oh. Das war vielleicht a bissel teuer. Wenn man nichts reinsteckt, Gut, i hab das jetzt nur für den. Ölruten. Laufen nur von Marie-Lou wecker. Und zwar is Kap auf die zwei Inseln. Du reißt mich nur weiter hinab in die Tiefe. So, jetzt tun mer mal in Feras rein. Dann haben mer nämlich do nochmal mehr Öl. 100 Stück im Marie-Lou. Haben mer a bissel an Überschuss. Zwar net weit, aber a bissel an hätt mer. Jetzt, wenn i noch an Feras krieg. Bleib do, i kauf mir Schiff. Dann kann mer das Ganze noch a bissel auf Vordermann bringen. Dann kann mer wirklich überlegen, wirklich nur überlegen. Abdrehen beginnen. Ob mer net dann wirklich Ölrute umbringt nach Taborim. Weil das war net viel. Taborim gelangt eigentlich das, was i do unten schon produzier. Ehrlich gesagt. Do brauch i wirklich fast gar nix. Das is das Schlimme. I brauch net viel. Von dem her war's wurscht. Apropos, i sollt mal was trinken. Kran anhalten! So, einmal Feras. Bringen mer do noch einer. Dann haben mer do wie viel Öl? 114. Dann kann mer wirklich die Dings, die do Bums, die do kaufen. Beziehungsweise auch herstellen, das is wurscht. Dann kann mer mit Traktoren arbeiten. Das war jetzt möglich. Brauchen nur ein wenig Schiff, das wo ma das Ganze umitransportiert. Kisten unter Deck. Und zwar 1, 2, 3, 1, 2, 3. Neue Befehle? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Das Ganze dann nochmal mit Stahl hauptsächlich. Weil Kisten unter Deck. Das braucht ma am meisten. Dann gehst du nach Taborim. Dann gehen wir nämlich in Taborim mit Ding schon bau. Mit dem Ölhafen. Ich hätt schon fast gesagt, die fangen da ja hinter. Da, Wasserpumpe. Ungehorsam ist eine feine Sache. Ah, Sie schließen sich der gerechten Sache an. Einen kleinen Ölhafen. Oh, ich hab da schon einiges an Stahl. Einmal so. Brauch ich andere Produktionen auch noch. Stahl, Beton und Fenster. Gehen wir einfach um wieder davon aus, wir gehen wieder um. Und da mit der Straße. Da machen wir dann irgendwas mit Ziegenmilch oder irgendwie sowas. Keine Ahnung. Beziehungsweise da kann man auch ein paar Dinge hinstellen. Eigentlich kannt ich die mit Handelskammer betreiben. Flachs. Ganz normal mit Traktor und Dünger. Schiff vom Stapel gelaufen. Und das Ganze dann mit Webstühlen und so weiter. Dann hat man dann pro Ding 4,5. Und da 6. An der Tür steht frischer Tee, wenn du möchtest. Brauche ich normalen Lehm. Mehr Druck im Kessel. Gott. Normales Holz. Gut, das misstet i geerntet haben. Diese bunten Felder könnten sogar. 144. Und 28. Stroß erntet laufen lassen bringt mir aa nix. Das da bringt mir das Perfekte. Oder? Aa net. Begraben unter der Last der Schuld. Brauch halt irgendwie ein Deko-Ding. Eine Explosion erschüttert eine ihrer Fabriken. Ein Feuer ist ausgebrochen. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Kisten unter Deck. So, die zwei schicken wir gleich wieder zurück. Hallo? Gut. Dann hätten wir das da fast ausgebaut. Schiff vom Stapel gelaufen. Die Flammen wurden gelöscht. So, das da her. Und da ein Lagerhaus hin. Nein, ich kann nicht. Gut. Haben wir schon ein Tankschiff? Wahrscheinlich nicht. Oh. Zwei sogar. Die schlechten alten Tage sind zurück. Neue Welt. Kann man die da auch nehmen? Nehmen wir die da. Layla? Ach so. Warum? Muss ich wieder angreifen? Drei durch. Ah, ich krieg die Krise. Ah, der ist nicht aufgebaut. Sie haben wieder angegriffen. Mein Gott! Mehr Druck im Kessel. Ich hab halt keine Verteidigung mehr da. Vollgetankt und unterwegs. Flotte bereit. So, der greift nimmer an. Monitor auf der Lauer. Das is gut. Warum greifst denn du net an? Auf Kurs. Neue Befehle? Fahr da lieber davon. Das kann doch net sein, oder? Sie sind frei an Is ja klar, das kostet mir jetzt en Haufen Stahl, das hab ich natürlich net da. Weil, wieso denn auch? Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Mein Gott. Düngersilo. Bau ich aber noch gar net auf. Ja, ganz ehrlich sagen. Meine ganzen Handelskammern und das Ganze auch noch net hier in der Leiste. Das kann doch net sein. Mal schauen, irgendwie so. Brauch ich sowieso Items, die wo ich net so schnell krieg. Deswegen is es wurscht. Die schlechten alten Tage sind zurück. 131. Das ist schlecht. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Kran anhalten! Neuer Auftrag? Flotte auf Patrouille. Ich kann dir das beibringen, wenn du möchtest. 131 is halt zu wenig. Sie sind in Ordnung. Schlimm is halt das, wie dick die so. So. Weil ja dieser Schmarrn is. Eigentlich war's ja so dann gut. Da Straße. Da dann nochmal irgendwie Feuerwehr. Und da dann verbunden. Weil halt das da dann Mist is. das is eh an jeden klar. Also, find i jetzt. Es braucht nicht viel. So, 144. Was kann weg? Das geht sich recht geschickt aus. Jetzt fehlt mir Holz. Gut, das is wurscht. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das geht sich net ganz aus. Einmal Feuerwehr, Polizei, Krankenhaus. Natürlich is das genauso broad. Is das die gleiche? Ja. Und die gleichen Items. Hier gibt es kein Lager. Gewänder sind, kann man doch zwo bauen. Oder drei, das is dann wurscht. Also ich glaub, das wär net gelangt, dann weiß ich's aa net. Jetzt wart. Da kann Bindung net. Das können wir doch bestimmt ändern. Und das da weg. Es mangelt an Arbeitskraft. passt schon so, aber ich hab irgendwie die Straß da verkehrt eikalkuliert. Irgendwo in ihnen steckt ein Funken Menschlichkeit. Und zwar gehört das da irgendwie so. Dann gehört das so verbunden. Und das da so. Ja, und schon passt's nimmer. Oh, so passt's. Funktioniert alles. Jetzt angenommen, ich produzier 20 Leinen. Flachs, noch net so viel. Und da dazu dann drei. Ich hätte nichts gegen ein paar helfende Hände. Dings, die Bums, die da. Arbeit hat ihren Wert. Ruhe aber auch. Jetzt hab ich da vier. Das heißt, wenn ich vier, brauch ich eins, zwei. Ich muss nur noch eins, zwei da davon. Brauch ich nur die Items wie Ferras, Druckerpresse und Dings, die Bums, die da. Dann passt das. Haben wir da eigentlich genug? Wie gesagt, Arbeitskraft fehlt. Das sollte man aber eigentlich hinkriegen. Um 20.000. Items hab ich noch net, gell? Anna Union hätt ich. Unser Renommee spricht für sich. Die produzieren wir einmal. Dann haben wir nämlich die extravaganten Dampfer genauso schon. Und da kriegen wir, glaub ich, kein Ferras net. Da kriegen wir nur Sachen für Produktion von denen Dinger da. Was gibt's denn da noch? Ferras. Gibt's da irgendwelche Items von Dings, die Bums, die? Es gibt für die Leinweberei keine Items aus Enbesa. Ist schon mal schwach. Es ist aber wurscht, weil die Produktion, die passt, die läuft. Da müssen wir da nur unsere Dinger anbringen. Und das soll ich Ihnen glauben? Glaub, was du magst. Ist mir egal. Wie werd ich das da verbinden? So, das macht mir net so viel aus da. Gut. Dann haben wir dort Items. Setzen wir da gleich mal eine her. Ihr Tod war nicht umsonst. Ein rostiger Nagel im Auge meiner Feinde. Sehen Sie sich nur an. Stolz zu Recht. So, jetzt schauen wir da. Es braucht nicht viel, um mehr. Geht natürlich wieder net. 156. Möcht schaue, dass ich do vielleicht wirklich noch a Lagerhaus einibring. Jetzt gängen mer genau zwo Felder. Ein Funken Gerechtigkeit. Jetzt dreht sich alles um zwo Felder. Tja, schon funktioniert's. Also aktuell läuft's optimal dafür. Und Flachs hammer aktuell 28. Deswegen kann ma rein theoretisch fast alle laufe lassen. Dann mache ich ein Nickerchen am Wasser. 25 grad im Moment wieder. Weil Arbeitskraft fehlt. So viele wundervolle Sprachen und farbenfrohe Gewänder. Trockenfleisch. Vier Stück. Es ist ziemlich traurig. Geht in dem Ding. Oh, ich habe dich gar nicht erwartet. Mutige Ideen werden von mutigen Menschen wie dir am Leben gehalten. Wie viel brauch ich denn do? Zwei. Ah, das passt nicht ganz. Schade. Doch nicht. Wo is hilft nicht? Oas zu oas wahrscheinlich. Genau, und zwei davon. Warum kommt niemand, um unsere Waren zu holen? Es mangelt an Arbeitskraft. Die Waffenruhe wurde beendet. Beziehungsweise machen wir so. Na gut, das Mann is egal. Die Menschen wissen nicht immer, was das Beste für sie ist. Brauch ich aber dann noch eine. Na, den mag ich nicht. Anstelle die bestehende Ordnung herauszufordern, zementierst du sie? Machen wir da Grünfläche. Geht sogar noch eins weniger. Wie viel Sanga-Kühe hab ich denn überhaupt? Acht Stück, die wo ich verbrauch. Ja, acht Stück, acht Stück, die wo ich produzier. Es mangelt an Arbeitskraft. Ein Feuer ist ausgebrochen. Herrje, bei Ihnen werden bereits menschliche Grundbedürfnisse zum Luxusgut erklärt. Sie haben an Einfluss gewonnen. Oh, Kloster passt. Das können wir dort so lassen. So, normalerweise müsste das jetzt gelangen. Fürs Erste. Ah, Forschung läuft. Dann können wir wieder ein wenig in Forschungsgebiete investieren. Lassen Sie uns die Besten der Besten anheuern. Da ist er. Gleich hinzufügen. Tonpfeifen sind aa voll. Passt. Bis do laaft alles. Ja, die kann ma pflanzen, das passt. Gut, hammer das. Gebäude wurden zum Raub der Flammen. 34 werden verbraucht, das heißt, mir können noch ein paar pausieren. Na, wer ist ein Guter? Gut. 28, das passt. Mir brauchen nur größere Lager. 700. Kisten unter Deck. Dann transportieren wir von da auf die Insel. Leinen. Und dann haben wir sogar noch was geschafft. Und zwar haben wir dann da Was war das nochmal, das ich erledigen wollte? Leinen. Gott hatte wenigstens Lehm. Die wir dann transportieren könnten. Und zwar zweimal Lederstiefel, zweimal Maßanzüge und zweimal Telefone, die wo wir noch nicht haben. Passt. Lederstiefel kommen dann. Brauchen die aa Handwerker. Es juckte mir schon in den Fingern. Aber kein Problem, Hauptsache wir versorgen uns. Ah, verzückendes Leben. Die haben mittlerweile aa das Ganze. Dann braucht man noch Hibiskustee. Gelehrtenbedürfnisse. Rum. Lederstiefel, Maßanzüge. Das wird schon ein wenig so ein Ding, da müssen wir bestimmt nochmal noch produzieren. Hibiskustee und Wandteppich. Brauchen wir nochmal Schiffe. Meine Frau sagt, Sie lügen. Nehmen wir das Vollkühlschiff für Enbesa her? War eigentlich wurscht, gell? Jetzt bist du dran. Meine Hände sind fettig. Nö. Sieh an. Jetzt zeigst du mir dein wahres Gesicht. Ja, dann kann man eigentlich von der Insel da sogar noch ein bisschen mehr transportieren. Ehrlich, sehr sweet. Weil Items bleibt eigentlich immer gleich. Kannt jetzt dort da Hibiskusblüten produzieren. Ja, genau so. An der Tür steht frischer Tee, wenn du möchtest. Brauchen die mehr Felder? Ja, definitiv. Ja, wird's net so schlimm. Es braucht nicht viel, um mehr Land zu bestellen. Sollen mer's einfach emol do naffe, is ja wurscht. 216. Das is ja net ohne. 216 Feldl. Das is ganz schön viel. Felder auf fruchtbarem Boden. So. Dann hätten mer da noch e bissel Hibiskustee, den wo mer da produzieren. Das glaub ich net grad weng. Hibiskusblüten. So, jetzt aber, oder? Noch net ganz. Neun Hibiskustee. Wo nichts ist, kann nichts werden. Ja, ja, das wird schon noch. Auf alle Fälle brauch ich jede Menge Arbeitskraft. So viel weiß ich. So, Versorgung is net ganz sichergestellt, hä? Auf der Welt. Und da wohl der Mangel wären. Ziegenmilch, genau. Hab es befürchtet. Hier gibt es kein Lager. Ja, beide auf fruchtbarem Boden? Okay. Ein Träumchen. So, das lossen mer amal so. Ziegenmilch passt dann aa wieder. Dann hammer das aa hergestellt und erledigt. So, mal ein bissel upgraden. Hisst die Flagge meines Vaters. Sie sind in Ordnung. So, wie gesagt, Flachs passt da so. Hammer ein bissel mehr, wie was mer produzieren. Das is aber wurscht. 10 Hibiskusblüten produzieren mer. Das heißt, eigentlich kann ma noch oane herstellen. So. Sehr gut. Die Kanäle hammer fast vollständig ausgereizt, das is aber wurscht. Weil da muss ich noch schauen, dass ich Felder einibring, die wo ich halt noch einibring. Das wird noch ein wenig so eine Tüftelei. Aber ansonsten kann ma denen jetzt eigentlich aa Hibiskustee bringen. Hibiskustee und Tonpfeifen brauchen die. Soweit ich das weiß. Gelehrtenbedürfnisse. Hibiskustee können mer definitiv bringen. Tonpfeifen, na, Wandteppiche wieder Problem. 100. 100. Ein Feuer ist ausgebrochen. Kann ma ja aber das bringen. Eine größere Auswahl an Krawatten wäre wünschenswert. Genau. Weil mehr brauchen's nicht. Von da drüben. Kisten unter Deck. War egal. Und zwar nemmen mer von da ins Kap auf Crown Falls. Einmal Hibiskustee. Wandteppiche. Und Tonpfeifen. Vielleicht kommt da noch ein zweites Schiff dazu. Das weiß ich nicht. Aber dann hammer wirklich so einiges abdeckt. Und das dauert halt einfach noch zu lang. Eine elegante Lösung. Fleischkonserven und Brillen. Die darf eigentlich nicht ausgehen. So, ich hoff, mir kriegen do kä Probleme net mit dem Ganzen. Eine Explosion erschüttert eine Ihrer Fabriken. Eine Ölraffinerie Marilou. Das ist endlich mal ein Fortschritt. Ja, ja. Der Fortschritt. Gebäude wurden zum Raub der Flammen. Gott, jetzt fehlt mir do Stahl. Kisten unter Deck. 12. Kisten unter Deck. War die Investition wert. Brillen is halt e Problem, wenn die angängen, weil dann hab ich wirklich Schwankungen von die Einwohner her, allein schon. Wird zwar da jetzt net besser. Aber das dauert jetzt einfach noch sei Forschung, bis dass mir die zwei Items erreicht haben. Aber das wird sich wahrscheinlich gar net, wobei ich morgen wahrscheinlich, sehr wahrscheinlich net spiel, weil ich morgen etwas länger arbeiten werde. Aber gut, ich würd sagen, mir speichern mal das Ganze jetzt einmal. Und werden dann das Ganze für heute beenden. Weil irgendwann muss Schluss sein. Ich muss mich jetzt noch duschen gehen. Dann hau mich aufs Couchchen. Gut. Dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder gefallen. Und wenn's gut läuft, ich möcht's net versprechen, also wenn's gut läuft, bin ich am Donnerstag wieder da. Wenn net, vielleicht am Wochenend. Wir werden's sehen. Müssen wir mal schauen. Weil mit dem guten Mando muss ich auch ein bissel vorproduzieren, wenn er jetzt dann wieder spielen kann. Genau. Ja, ansonsten wünsche ich noch einen wunderschönen Dienstagabend. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns dann vielleicht zu einem anderen Video, anderen Projekt oder was auch immer wieder. Und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.